الاسماء تاعنا غادي ندير لكم une instruction، ما نبقاوش 600 logements، 300 logements، ça devient des repères، معالم حي. كاين la commission officielle اللي présidé ها الوالي، عندنا القائمة تاع المجاهدين، عندنا هذا. ما بقاوش 600 300، ما نجيش نسمع 600 300 logements. عندنا الاحياء تاعنا d'abord ça devient repère، وحتى في المواطن كي يعرف la cité تاعو نعطوها، même les ruelles في la cité. هنا راني نشوف cité كبيره، donc les ruelles هادو دروك يتسموا. Le facteur غدوه نهار اللي نكملوا يعرف la ruelle تاعو، يعرف هذاك. خاصنا في pendant le chantier، راك انت directeur régional، alors je vous charge de ça. Le directeur régional، je fais une instruction، il faut لازم تطبق. اكتبوا الوالي بلا ما يجي l'appellation تاع، vous pouvez donner une appellation artistique، cité des roses، سميوها cité des roses، cité des fleurs، ومن بعد ربي يدير تاويل. Mais 600 300 400، ça y est، faut qu'on avance sur الاخر. داك يبدا لي حي احمد مدهري. Voilà، parce que هذيك c'est une appellation 600 300، appellation تاعنا technique vis-à-vis de la population، vis-à-vis des citoyens، vis-à-vis des journalistes، vis-à-vis ما يعرفش هو 600 400. عندكم ألوفات تاع 600 400. فات الاخر la présentation، نعطوا الاسماوات، الاحياء تاعنا اللي نعرفوها. Je sais كاين l'école، كاين هذا، حتى l'école تتسمى، كلشي يتسمى. ندخلوا بال cité intégrée، فيهم les noms، les boîtes aux lettres، les blocs عندهم الاسم تاعهم. المواطن كي يدخل ما يقعدش دايخ في la cité.